מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף ה עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די משנה. עד מתי שואלין את הגשמים, ביז ווען קען איך גיין בעטן פאר רעגן? דאס הייסט ביז ווען בעט איך פארן רעגן? אין שמונה עשרה ביי ברך עלינו בעט מען ותן טל ומטר לברכה, און אויף דעם פרעגט די משנה ביז ווען בעט איך דאס? זאגט די משנה אזוי, רבי יהודה אומר עד שיעבור הפסח, רבי יהודה זאגט ביז פסח ענדיגט זיך. אזוי ווי ווען איך הייב איך אן דעם בעטן, בעט איך עס גלייך ביים סוף דעם לעצטן טאג פון סוכות, איז מסביר די תוספות יום טוב אז ביים סוף אויכעט גיי איך בעטן ביזן לעצטן טאג פון יום טוב, ביזן לעצטן טאג פון פסח, דעמאלס בעט איך ותן טל ומטר לברכה. ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט ניין, עד שיצא ניסן, ביז ניסן ענדיגט זיך, ס'גייט אויס ניסן, דער חודש האט זיך געענדיגט, דעמאלס הער איך אויף צו בעטן. שנאמר ווייל אין פסוק שטייט דאך ויורד לכם גשם מורה ומלקוש בראשון. די פסוק זאגט אונז זאלסטו וויסן, די רעגן וואס קומט אראפ, מורה איז די רעגן פונעם אנהייב season, מלקוש איז די רעגן פון סוף season, בראשון, דאס גייט אן ביז צום סוף פונעם ערשטן חודש, ביז סוף ניסן. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אז די רעגן קומט ביז סוף ניסן, זאלסטו גיין בעטן ביז סוף פון ניסן. אמר ליה רב נחמן לרבי יצחק, זאגט רב נחמן צו רבי יצחק, איין מינוט, יורה בניסן הוא? איך פארשטיי נישט דעם פסוק, יורה קומט אראפ אין ניסן? יורה במרחשוון הוא? יורה איז דאך די רעגן פונעם אנהייב season, ווען איז די אנהייב season פאר איך פלאנץ איין? דאס איז דאך אין חשוון, ווי קען זיין דו זאגסט מיר דאס גייט אן ביז ניסן? זאגט ער דתניא אונז האבן דאך געלערנט אין א ברייתא יורה במרחשוון און מלקוש בניסן. די ברייתא דארטן ארום רעדט פון קרישמע, שטייט דארט אין פסוק יורה און מלקוש. איז די ברייתא מסביר וואס מיינט יורה, זאגט די ברייתא דאס איז די רעגן פון אנהייב season אין חשוון, מלקוש איז די רעגן פון ניסן. און אויב אזוי פרעג איך דיר וואס איז דא פשט אין דעם פסוק? אמר ליה, זאגט אים רבי יצחק, הכי אמר רבי יוחנן, איך וועל דיר מסביר זיין וואס רבי יוחנן האט מסביר געווען, בימי יואל בן פותיאל נתקיים מקרא זה, דער פסוק באציט זיך אויף די תקופה וואס איז געווען דארטן ביי יואל בן פותיאל, וואס ס'דא אזעלכע וואס זאגן דאס איז געווען דער זון פון שמואל, וואס דעמאלטס איז געווען דער קעניג יהורם וואס איז געווען דער זון פון אחאב, איז געווען א קעניג, געווען א גרויסער רשע, איז געווען דארטן א הונגער וואס האט זיך געהאלטן פאר זיבן יאר, דכתיב איז ווי ס'שטייט אין פסוק, דכתיב ביה יתר הגזם, וואס די גזם איז געווען א סארט locust, א סארט ארבה, וואס זיי האבן איבערגעלאזט, אכל הארבה איז געקומען א אנדערע סארט ארבה און זיי האבן דאס געגעסן, דאס הייסט ס'איז גארנישט געבליבן דארטן. און דאס האט זיך געהאלטן פאר גאנצע זיבן יאר. און אותה שנה יצא אדר. יענע יאר, אדר האט זיך געענדיגט, ולא ירדו גשמים, און נאך אלץ נאכנישט אראפגעקומען קיין רעגן. אבער שפעטער ירדה להם רביעה ראשונה באחד בניסן, אויף אחד בניסן, דעמאלס איז אראפגעקומען די ערשטע רעגן, דעמאלס איז אראפגעקומען די ערשטע רעגן פון די season. אמר להם נביא לישראל, האט דער נביא געזאגט צו כלל ישראל, צאו וזרעו, גייטס און פלאנצטס איין. אמרו לו, האבן די מענטשן אים געזאגט, וואס זאלן מיר דא טון? מי שיש לו קב חיטים או קביים שעורים, דער וואס האט א קב חיטים אדער קביים שעורים, יאכלו ויחיה, או יזרענו וימות, וואס זאל ער דא טון? ס'איז דאך געווען א הונגער פאר די אלע זיבן יאר, אז דער וואס האט, רוב האבן גארנישט געהאט, דער וואס האט שוין יא עפעס איבערגעבליבן, וואס זאל ער טון דערמיט? זאל ער עס גיין עסן פאר זיך, זיך קענען מחיה זיין, אדער גיין איינפלאנצן און האפנטליך עפעס וועט נאכהער ארויסקומען דערפון? דארף דאך געדענקן יעצט איז שוין ניסן, נארמאל זאכן זאלן גיין וואקסן דויערן זעקס חדשים, איז האבן זיי געפרעגט וואס זאל מען דא טון, דו הייסט אונז מען זאל יעצט איינפלאנצן, אבער איין מינוט דאס וועט מען פארלירן, עסן וועט מען נישט האבן, מען וועט פשוט שטארבן. אמר להם, האט דער נביא געזאגט צו זיי, אף על פי כן צאו וזרעו, ניין, יעצט זאלסטו ארויסגיין, גייטס איינפלאנצן, דו וועסט שוין זען די ישועה וואס דער אייבערשטער וועט שיקן. איז למעשה נאכן איינפלאנצן, נעשה להם נס, זיי געשען א נס, ונתגלה להם מה שבכתלים, אז זיי האבן געטראפן דארטן פון די עכברים פון די מייזעלעך וואס זיי האבן באהאלטן עכברים האבן זיי געטראפן עפעס צו עסן דארטן, און מה שבחורי נמלים, אדער די ants וואס זיי האבן אוועקגעלייגט, דאס האבן זיי געטראפן פאר זיך צו עסן. און יצאו וזרעו, הייסט דא האלט די גמרא בעצם, שפעטער וועט מען זען דאס איז נישט געווען די סדר, דאס הייסט ערשט האבן זיי איינגעפלאנצט און שפעטער האבן זיי געטראפן. די גמרא דערציילט איז יצאו וזרעו ווען זיי זענען ארויסגעגאנגען זיי האבן טאקע איינגעפלאנצט, וואס זיי האבן געטון איז, שני ושלישי ורביעי. דאס הייסט אויפן ערשטן טאג פון ניסן האט דאך איז אראפגעקומען א רעגן, דאס איז געווען די רעגן ערשטע מאל פון די season. שפעטער האט דער נביא געהייסן זיי זאלן גיין איינפלאנצן, האבן זיי טאקע איינגעפלאנצט אויף שני, שלישי ורביעי האבן זיי איינגעפלאנצט. יעצט וירדה להם רביעה שניה, ס'איז אראפגעקומען א צווייטע רעגן בחמישה בניסן אויפן פיפטן ניסן. עס איז געוואקסן אזוי שנעל אז הקריבו עומר בשישה עשר בניסן, אז זיי האבן געקענט מקריב זיין די קרבן עומר, דאס הייסט די תבואה איז געווען אינגאנצן גרייט בשישה עשר בניסן. מאכט די גמרא דעם חשבון, נמצאת תבואה הגדילה בשישה חדשים, די תבואה וואס נארמאל דארף האבן זעקס חדשים צו וואקסן, גדילה באחד עשר יום, איז געוואקסן אין 11 טעג. פארוואס? און דאס איז אלעס אין די זכות וואס גייט יעצט קומען, ווייל נמצא עומר הקרב מתבואה של שישה חדשים, נארמאל די עומר וואס דויערט אזוי לאנג, נארמאל דויערט עס זעקס חדשים ביז זאכן זאלן וואקסן און נייע תבואה דאס קענען מקריב זיין, קרב מתבואה של אחד עשר יום, איז יעצט געוואקסן אלעס אין 11 טעג. ועל אותו הדור הוא אומר, און אויף דעם פסוק, אויף דעם דור איז געזאגט געווארן דעם פסוק אין תהלים, הזורעים בדמעה ברינה יקצורו, דאס הייסט זיי האבן איינגעפלאנצט, האבן זיי עס איינגעפלאנצט מיט טרערן, דאס הייסט זיי האבן דאך גארנישט געהאט צו עסן, און די לעצטע זאך וואס זיי האבן איינגעפלאנצט, האבן זיי געמיינט, אה, דאס גייען זיי יעצט פארלירן, אבער למעשה מיטן בטחון איז זיי געשען א נס אז שפעטער האבן זיי געטראפן עפעס צו עסן פאר די פאר טעג ביז ס'איז געוואקסן, און אויך שפעטער ברינה יקצורו, שפעטער מיט א מורא'דיגע שמחה האבן זיי עס געקענט שניידן. און פאר דעם זאגט ער דאס איז פשט אין די פסוק וואס מ'האט פריער געלערנט, ויורד לכם גשם מורה ומלקוש בראשון, דאס איז אוודאי נישט נארמאל, נארמאל די רעגן גייט נישט קומען ביז דעם, נארמאל די רעגן די ערשטע רעגן קומט אין חשוון און ס'גייט ביז ניסן, יענע פסוק פארוואס ס'איז טאקע יא געווען ניסן איז פשוט ווייל ביז דעם איז געווען א הונגער, שפעטער ביים סוף פון די הונגער, גלייך אין ניסן קומט אנהייב רעגן, און די צווייטע רעגן איז אויך געווען אין ניסן, איז אלעס געווען אין ניסן, ס'איז געווען א שפעציעלע נס וואס איז דעמאלס געשען. די גמרא ברענגט יעצט ווייטער דעם המשך פונעם פסוק, שטייט דארטן הלוך ילך ובכה, נושא משך הזרע. און פרעגט די גמרא יעצט מאי הלוך ילך ובכה נושא משך הזרע? כאילו דער וואס דער וואס איז געגאנגען דארטן און געשלעפט דעם דעם בעקעלע מיט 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 זרעים אינעווייניג, וואס איז געשען מיט אים? ער האט געוויינט? וואס איז געווען דארטן? אמר רבי יהודה זאגט רבי יהודה, דאס קען זיך נישט באציען אויפן מענטש, ווייל אויפן מענטש האט מען שוין מסביר געווען, דאס איז די אנהייב פונעם פסוק, הזורעים בדמעה ברינה יקצורו. איז וואס מיינט די חלק פונעם פסוק? אמר רבי יהודה, דאס באציט זיך אויפן שור כשהוא חורש, דער שור וואס האט דארטן געאקערט בשעת מעשה, הלוך ובכה, בשעת'ן אקערן האט ער געוויינט, געווען הונגעריג, ס'איז געווען א זיבן יאר הונגער, זיי האבן נישט געהאט וואס צו עסן, איז אפילו די בהמות האבן געוויינט כאילו עס האט זיי געפעלט עסן. אבער חזירתו, אויפן וועג צוריק שוין נאכן איינפלאנצן, דאס הייסט דו קומסט שוין צוריק יעצט, נארמאל נעמט עס דאך וואכן חדשים לאנג ביז זאכן הייבן אן ארויסצוקומען עפעס א sprout קומט ארויס, אבער דא, ניין איז געווען, ובחזירתו, אוכל חזית מן התלם, ס'איז אזוי שנעל געוואקסן, אז גלייך שוין ארויסגעקומען עפעס א sprout עפעס א זאך וואס מען קען עסן פונעם תלם, איז פארדעם. וזה, וזה, דאס שטייט אין פסוק, בוא יבוא ברינה, איז אויפן וועג צוריק איז ער שוין געקומען מיט א שמחה, אז ער האט זיך געקענט באשטילען אין זיין הונגער. פרעגט די גמרא מאי נושא אלומותיו, וואס איז די סוף פונעם פסוק פון נושא אלומותיו? אמר רב חסדא, ואמרי לה במתניתא תנא, זיי האבן געלערנט אין א ברייתא, קנה זרת, שיבולת זרעתיים. נארמאל, די אונטערע שטענגל איז גרעסער ווי וואס ס'וואקסט פון אויבן. און דא געווען פארקערט, אז פון אונטן איז געווען איין קנה וואס איז געווען א זרת לאנג, א האלבע אמה, איז אויבן געווען דאפעלט, דאס הייסט ס'איז געווען אסאך אסאך מער קערנדלעך ווי נארמאל, ס'איז געווען א מורא'דיגע געזונטע תבואה, א מורא'דיגע פולע תבואה, וואס איז אלעס געוואקסן נאר אין די 11 טעג. אמר ליה רב נחמן לרבי יצחק, לאמיר דיר פרעגן נאך א פסוק, מאי דכתיב, כי קרא ה' לרעב, וגם בא אל הארץ שבע שנים. און אויף דעם זאגט די גמרא, לאמיר דא אביסל פארשטיין די הונגער וואס איז געווען דארטן, בהנך שבע שנים מאי אכל, וואס האט די עולם געגעסן, זיבן יאר זאל זיין א הונגער, וויאזוי האט מען זיך אן עצה געגעבן? אמר ליה האט ער געזאגט, הכי אמר רבי יוחנן, אזוי האט רבי יוחנן מסביר געווען, שנה ראשונה אכלו מה שבבתים, די ערשטע יאר האבן זיי געגעסן די עסן וואס מען האט געטראפן אין די הייזער, שניה אכלו מה שבשדות, אויפן צווייטע יאר האבן זיי געגעסן וואס ליגט אין די פעלדער, שלישית בשר בהמה טהורה, די פלייש פון בהמה טהורה, רביעית בשר בהמה טמאה, חמישית בשר שקצים ורמשים, שישית בשר בניהם ובנותיהם, איז געווען אזעלכע וואס האבן אפילו געדארפט צוקומען צו עסן בשר בניהם ובנותיהם, שביעית בשר זרועותיהם, זיי האבן זיך אריינגעביסן אין אייגענע ארם אריין, ס'הייסט, זיי האבן ממש גארנישט געהאט דעמאלס, און לקיים מה שנאמר, אזוי ווי ס'שטייט טאקע אין פסוק, איש בשר זרועו יאכלו. ואמר ליה רב נחמן לרבי יצחק, מאי דכתיב בקרבך קדוש ולא אבוא בעיר, און אויף דעם זאגט ער וואס איך פארשטיי נישט דעם פסוק, משום דבקרבך קדוש, וויבאלד ביי דיין אינווייניג איז אלעס הייליג, לא אבוא בעיר, פאר דאס א סיבה די אייבערשטער זאגט גיי נישט קומען אין די שטאט. אמר ליה האט אים געזאגט ניין, הכי אמר רבי יוחנן, אמר הקדוש ברוך הוא די אייבערשטער זאגט, לא אבוא בירושלים של מעלה איך גיי נישט קומען צו ירושלים של מעלה, עד שאבוא לירושלים של מטה ביז איך גיי נישט קומען צו די ירושלים של מטה. ומי, אויף דעם פרעגט די גמרא, ומי איכא ירושלים למעלה, איז דען טאקע דא א ירושלים של מעלה? אויף דעם זאגט ער אין יא, דכתיב ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, זעה איך אז ס'איז דא די עיר וואס איז צוגעבינדן צו עפעס א צווייטע פלאץ, און פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ס'איז דא אונזער ירושלים וואס אונז קען מיר דא זען, אבער אויבן אין הימל איז דא עפעס א אנדערע ירושלים, און אויף דעם זאגט ער דאס איז די ירושלים של מעלה, און אויף דעם זאגט דער אייבערשטער לא אבוא בירושלים של מעלה עד שאבוא לירושלים של מטה. ואמר ליה רב נחמן לרב יצחק, מאי דכתיב ובאחת יבערו ויחסלו מוסר הבלים עץ הוא, טייטש אויס דעם פסוק אמר ליה, הכי אמר רבי יוחנן, אחת היא, ס'איז דא איין עבירה שמבערת רשעים בגיהנום, וואס איז מבער די רשעים אין די גיהנום, מאי היא וואס איז דאס? עבודה זרה. ווי ווייס איך מ'רעדט דארט פון עבודה זרה, און נישט סתם פון מענטשן וואס זענען צו נאריש אנצונעמען מוסר? זאגט ער כתיב הכא מוסר הבלים עץ הוא, וכתיב התם הבל המה מעשה תעתועים. זעה איך דארטן וויבאלד אין פסוק פון הבל המה מעשה תעתועים רעדט זיך פון עבודה זרה, און דארטן שטייט דאס ווארט הבל, און ביי אונז שטייט אויך דאס ווארט הבל, זאגט ער זאלסטו וויסן, ס'באציט זיך אויף עבודה זרה, און דאס איז די איין עבירה וואס דאס פארניכטעט די אלע רשעים, און אפילו אין גיהנום גייט דאס זיי פארניכטן.